Анжела Ахсалба лылаӷырӡқәа лзаанкыломызт, ҳҭыхратә гәыԥ ашҭа иҭалаанӡа лгәалақәа ҳзеиҭаҳәара далагеит. Сқыҭа бзиа избоит, исҭахуп ҳџьынџьаҿы анхара, аха уи азы акыр ацхыраара ҳзыҟаҵатәуп, лҳәоит аҩны аԥшәмаԥҳәыс. Иҟалаз уи ауп, рыҩны ахьықәгылоу аҭыԥ аҿы адгьыл ҳәазоит, акырынтәгьы рыҩны аԥырхага анаҭахьан. Анжела Ахсалба излалҳәо ала, знык илаҟәны ицоз афымцацәаҳәа иахҟьаны рыҩны амца кны ибылхьан, анаҩс иҿыбгаз адгьыл аҩны аԥхасҭа анаҭеит. Сара хҩык аҷкәынцәа сымазар, почему сқыҭа аан изнымхари? Инхар сҭахуп, аха инхашьа ҳамаӡам. Уи инхашьа ҳамаӡам ҳәа зысҳәо, сара ара сыҩнақәа кылсуеит, исфо ами, схәыҷқәа аус руеит, сара хҩык аҷкәынцәеи ӡӷабки сымоуп. Аус руеит, ԥарагь сыгӡам, зегь сымоуп, аха сара исҭаху, абри ақыҭа аан смоҭа дынхар, сыҷкәын дынхар, убриоуп исҭаху, иаҟаӡам, ара нхашьа аҟаӡам. Асовет мчра анаҟаз аамҭа азыҳәан даара ицәгьамзи нхара, нас абхәарааҿ сынхон, аха абра хазы ҳәа ҳандырха, адгьыл аҿы аԥаҳҟан, абра нхара ҳалагеит, убыс аибашьра иалагеит. Нас аибашьра анцо, ԥшьҩык ахәыҷқәа сыман, сара ари сыҩны сгәара зегь ҟаҵаны ҳахьӡаӡомызт, аха убысҟан алиниа, свет ҳахәамԥшыкәа, егьи ҳахәамԥшыкәа иҳаргылама, ҳара азин ылхны ҳанхеит, ус ами? Ҳхала ҳхы ҳахәац, хаҵа деибашьуан. Аибашьра ашьҭахь зегь хахганы, зегь ҟаҵаны ҳаинхеит, ҳхәыҷқәагьы ршьапы иқәсмыргылеи, аха 96-м году абри асвет иахҟьаны сыҩны блит, сыҩны блит. Аҩны зегь шаҳаҭуп, схәыҷы, абри сыҷкәын еиҵбы шықәсык акәын ихыҵуаз, 96-м году диит. Иумбарц залшом иҿыбго адгьыл амӡырха иакәыршаз аанда шканажьыз. Иара убасгьы Анжела лҭаацәа зыцәшәо акы акәхеит, рашҭа иҭысны ицо афымцацәаҳәақәа ахьылаҟәу, уимоу амхурсҭа иҭагылоу ашьаҟа адгьыл ахьыҳәазоз иахҟьаны инааит. Араион аҟынтә акырынтә аиҳабыра ааны иахәаԥшхьеит, аха макьана алыҵшәа ыҟам, лҳәоит Анжела. Ацхыраара сышәымҭан, сара исҭахӡам, сара сашьцәоуп, саҳәшьцәоуп, сабхәараауп, ҳаҩны ахыбгьы ҳаԥсахит, акәашгьы ҳаԥсахит, ҳанхеит ҿыц, аха абри асвет иҟалозар, алиниа, шәыԥсах ҳәа, абри алиниа абас иҟоу жәымбо абрахь, убысҟан прямо игылан, аха абрахь икьынаан иаан, абри аҵаргәаҭан иҟарҵан, нахьхьитәигьы ари хьхьитәигьы шыҟоу шәахәаԥш. Убри 96-й год аахижьҭеи ари Черноморэнерго инаркны иахьышьҭам егьааӡам, заявление аӡәымзар аӡәгьы ҟаиҵаӡом. Аҳа, уи асвет иахҟьаны сыҩны аԥхасҭа сынаҭан, стелевизор былуазар, схолодильник былуазар. Аԥхын аӡы ҳамаӡам, схәыҷқәа аауеит ԥсшьара ҳәа, абидонқәа кны аалӡгахь ицоит аӡы аагара. Гәыԥ ақыҭеи Арасаӡыхьи еимаздо мҩаду ахәҭак аҿы иқәыз акатран аҿыбгеит. Уажәааигәа абри аҭыԥ аҿы имҩасуаз амашьына акакәбаа рҭаацәара рыжәҩа шьит. Анжела илҳәоит, лынхара аганахьала лхы лхала дшахәо, аха еиҳау амашәыр ҟалар ҳәа дшацәшәо, избанзар ари аҿҟьарсҭа амашьына ҭаҳар алшоит. Абри амҩа иҳәазо аны џьара машәырк ҟалар ҳәа сшәон. Арасаӡыхь амашьынала иаауоуп, ицодоуп, џьара аӡәы дыԥар, џьара аӡә дыбӷалан, машьынак ҭаханы, машәырк аӡәы ихьыр ҳәа сшәаноуп ишаарысҵо, аха са сынхар сҭахыми, саргьы схәышҭаара амца еиқәҵаны абыржәгьы амца сзеиқәуп. Иакызар сҭахуп, сқыҭоуп, сара ара ақыҭа, убри аҩыза ақыҭа, шәахәаԥш, абри шәыԥшы, абри аҩыза ақыҭа џьара акыр иҟоума, шәахәаԥш. Аԥсны Очамчыра аахижьҭеи Кәыргәым зегь ахьубо, сара абри аҩыза ақыҭа ныжьны џьара сықәҵны сцар сҭахӡам. Нас ҳазланхои, шәахәаԥш, ҳасвет аҟамзар, ҳасвет иҟоу аҟынтәи ҳаҩнқәа былуазар, аӡы ҳамамзар, ҳамҩа ҳарахәҭа ԥсуазар. Гәыԥ ақыҭа ахада Вадим Шьанаа иҳәоит амҩа аҟаҵаразы акомиссиа ааны ишгәарҭаз, аха ианыҟаҵахо ҳәа аамҭа азылхым. Араион ахада ианиаҳҳәа, дцан, иааишьҭын, абраҟа ибшәеит, ибзеит, зегьы-зегь гәарҭеит, ара анаҩс еиҭах Арасаӡыхь агәыԥ иҳәааҿ убрагьы ҳаманы ҳцан, убрагьы гәарҭеит, иалагараны иҟоуп, абыржәы са ишыздыруала. Аизара ҳаман абыржәы-абыржә, аизара аҟныгьы иҳәеит, иаҳзоушьҭуа абыржәы аԥароуп, абас иҟоуп, зегь раԥхьа абра ҳалагоуп ҳәа ажәа ҳарҭахьеит. Урҭ алагаанӡа, нас, амҩа иаҳа-иаҳа иҭшәахеит, аихтәра азыҳәан абӷанҷ ааганы иҭоуп, сара уама. Иааганы сара иҭасыԥсоз 10 машьынак абра иҭасыԥсагьы уаҵәы ацыра нхаӡом. Иаманы ақәа уцыԥхьаӡа, иаман ҵаҟа ицоит, уаҳа иауӡом абраҟа. Дара излагәарҭаз ала, ишысзеиҭарҳәаз ала, сваи еиқәарсны, иқәырҭәаны ибзианы иҟаумҵакәан, ҟалҵшьа амаӡам. Афымца мҩанызго ацәаҳәақәа ракәзар, иарсу ашьаҟақәа акыр шықәса рхыҵуеит, аха зыӡбара аҭахны иҟоу, ихынааны игылоу ашьаҟа ауп. Даҽакала иуҳәозар, урҭ рҭыԥ ииаганы аҿыцқәа арстәуп. Ҩынтә-хынтә еиҭаҳҳәахьеит, аелектрофермаҿ ҳнеины идҳарбахьеит, аха ашьаҟақәа рҭыԥ ԥсаххоит, ашьаҟақәа абас идәықәҵахоит. Абра хәба-фба шьаҟа роуп инхо, нас абри алиниа иаганы абрахь ихашьҭхоит, егьи нас иҭынчхоит, ус иҟалоит. Нас аамҭас иазалху изыԥҵәо ҳәа ус акгьы Аамҭа уи атәы сыздырам, аха ираҳҳәахьеит. Дара електросеть ааирдыруеит, ираҳҳәахьеит, сыздырам, урҭ ирымам алшара ыҟазар, шьҭа иҟарҵахьазаарын, избанзар ргәы ҳфахьеит. Иҳәатәуп иара убасгьы, Гәыԥ ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра аӡыржәтә амаҷра ауадаҩрақәа шырзцәырнаго, еиҳаракгьы уи шырныԥшуа аԥхын аамҭазы, ижны ирымоу аҵеџьқәа аҭабара иалагоит. 6 метров ижуп, убри аахижьҭеи аӡныхтә ҳамоуп, аха азна ҭами, мышкы амра ақәыԥхеит, абри аӡы иҵоу зегьы-зегьы ибоит, иара убригьы аӡы ааҭабоит. Аԥхын амнак архала рӡы хьоуп, ҳцаны иааҳгоит. Ус аӡныхтәы Алӡга ҳцаны бидонқәа рыла аӡы ааганы ҳуҭра иақәаҳҭәоуп. Анжела Ахсалба илҳәоит, амҩаду ҿыц аҟаҵара аҭахны иҟалозар лымхурсҭа дшамеигӡо, лара лажәақәа рыла ихадоу уаҳа амҩа мбго аҟаҵара ауп. Иҳәатәуп, Гәыԥи Арасаӡыхьи еимаздо амҩаду акаҭран ықәырҵеижьҭеи хәышықәса ишырзынаԥшуа. Ари аамҭа иалагӡан адгьыл ахьыҳәазаз аҟынтә акаҭран ахьыԥҽыз маҷым. Амҩаду аиҭашьақәыргыларазы иаарласны аусурақәа еиҿкаамхар, Арасаӡыхьҟа уназго амҩа аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.